cek cek cek. Samuel, Samuel, Samuel. Tapara di marohata neng mulat tama parminggota di bagasan obason martang yang nahohomahita. Amin. Marede mahita sian buku eda nomor 834 ayat seda sahatro di ayat dulu. Tuhan
ni debata rodi saleleng-nilelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matu ho tupal hanguluan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, hodo nama jauh kami, jala hodo na panguluhon akka na pinilitmu, tuhuriam na badiay. Mauliate marohanami, ala naong dipasahat ho kami tu anakmu, asa ibana na punahami, asi maroham, say pargogoi mahami, mangulahon nanidok ni hatam, asa domu kami dohot naong tolhas tulabungmu. Say patogu maha porsiyon nami sahat rodi ajal nami, asa sahat kami sogot tu halalas ni roha na sumurung. Na pinaradem di akka na makaholongi ho, asa pujion nami ho, disi saleleng nileleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian buku Eda nomor 455 ayat 4 sahat rodi ayat 5. Tersurat di buku nai, goar bumi mulanai, ai dariku nurani, ai nuhut tu sugoi, ai dariku nurani, ai nuhut tu sugoi. Ulupia utuh haki, marhasiu tumiki, say lambiku bentuniki, sumut suru-suruani, say lambiku bentuniki, sumut suru-suruani. Tatangihon mapatik ni debata sian buku pangukapon tolu ayat 10 sada. Magira maauro tiop manadiho unang adong nama buat tupalmi. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon naho bar tupatikmi. Amin. Marede hita sian buku Eda nomor 432 ayat 1 dohot ayat 2. Sian urungani dosa
dosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo kami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah kami marhite-hite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang sian pangalausion nami na soture. Ro di pangalausion nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudo kami uhumon kami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do kami nuaeng ala ni i. Asi maroham di kami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Gijang. Di bahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujung ni akan nasadok tu debata. Marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
Marede mahita sen buku ede nomor 403 ayat 2. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu ujung tahun parhuriaun imana tersurat di buku Parjamita Walu ayat sia sahat rodi ayat 10 luhut nai nungahwida uju diranapi rohaku saluhut pabayanan ni akan nasa namasa di hasianganon uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mabahen ibana marhinamago. Aku nii nunga huwida tipak tartanom halak perjahat hape anggo halak na mangulahon na denggan akan naros sian ingana nabadia dihalupahon dongan na sahut na doi ipe hataoto doi. Alasotibu manginona pabahenan na akan najahati dibaheni gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung surape ratus hari halak pardosa mangulahon ajahaton pola sanga sari matua ibana takas dohuboto matua sogot halak nama kabiari debata akan nama parange di colona. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati jaladang tagamon pagajangon na ari-arina alai songon halinu do ibana ala so marhabiaran tu debata. Adong dope sadari pengolongan masa di atas tanoon. Adong halak partigo hira pambahenan ni halak parjahat ni ulana parsoriona tibangun jala adong halak parjahat hira pambahenan ni halak partigor ni ulana parsoriona tibangon nunga pola hudok halongangan doi. Dibaheni hupa puji-puji lasni roha alan naswadong na dumenggan di jolmai saleleng di hasianganon ay so namangan minum dohot marlas ni roha ido na tinggal di ibana sian ulaon na saleleng ari-ari ni ngoluna akka nanilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungi dirikoti rohaku muse naing manada hapistaran dohot manakasi namago namasa di atas tanon. Pola tunghal saon mata di jolma burgin dohot arian dang tarpodong. Jadi takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso tardodo jolmai pabahenan na akka namasa di hasianganon. Nangpe maradu ngalutan rohani jolmai madiori dang tagamon Jepangsa tung surape ninna rohani halak na pistar leak botoon na doi dang tagamon Jepangsa ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin.
Mare de mahita sian buku ede nomor 80 ayat 3 dohot ayat 4. Tidakon maha tak porseaon songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima nanti nubuhon ni si Maria naga bigabean si Anton di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubano toru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan naso rasuda. Amin.
Oh
Salam. Titing di Hita Minggon tanggal 20 November tahun 2022. Sada Romawi, Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon. Doh topik minggu di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. 2 Romawi, parhobas dari minggu sadarion tanggal 20 November 2022. Bome tahacat diting doh dilihat monitor. Patoluhon titing namasa. Sada minggu ujung tahun parhuriaon huhut perningotan di akan naung moding. Sadarion minggu 20 November 2022 ima minggu ujung tahun parhuriaon. Laos huhut perningotan di akan naung moding. Laos dijahaon do guar-guarni naung moding di huriata dung sidung titing periode 22 November 2021 saat 20 November 2022. Paduahon parmingguan pesta kotilon dohot pesta puncak tahun kesehatan. Di minggu tanggal 27 November tahun 2022 huriata patupahon parmingguan pesta kotilon dohot pesta puncak tahun kesehatan HKBP Harapan Jaya. Parmingguan sahali masuk pukul 8 WIB. Patoluhon informasi dohot undangan panitia pesta gotilon dohot pesta puncak tahun kesehatan. Sadarion minggu 20 November tahun 2022 di Parmingguan Manogot Arian dohot Botari. Panitia pesta gotilon dohot pesta puncak tahun kesehatan di patu pado informasi dohot sosialisasi pestai dung sidung majahat titing. Papaton Sinode Distrik. Di hari Senin sahat rodi Selasa tanggal 2 Sada sahat rodi 22 November tahun 2022 HKBP Distrik Sapulsia Bekasi di patu pado Sinode Distrik ima maringanat di hotel oleh Soites Sentul Bogor. Tatanyak kema Sinode Distriki Boy Mardala doho Denggan. 4 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon Boy Mata Jaha di titing. Saldo kas ni huriata per tanggal 20 November tahun 2022 huria dohot diakoni godangna 210.500.500.267 rupiah. Gotilon 170.740.000 rupiah. Pusat 75.061.500. Pembangunan 2.400.000. Transtoria 3.050.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 70.100.000 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriata asa tagarma pelian bulanat tabe. Pelian parmingguan virtual na dipatupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon di huriata. 5 Romawi ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan godangna 30 halak. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di poda opat ayat 10 saya tangihon ali anaha
jala jakkon ma akka hataki asa tabba diho akka taon dingolum. Songoni matiting na masa dihuriatta di bagasan saminggon tuat teman nama masu-masu salutna. Salom. Shalom. Mulia tema di tuhata di pakorasonda di bagas tikyon hita di bagasan hai pason dohot lasniroha. Parjolo nahu parsangapi amang pandita inang bibel suang-suang ini akka parhalado tarluwi madihamuna nahu haholong yami ruas ni akka bepe amang inang song-song ni diaka naposo bulung. Dison rodo hami amang inang dimewakili panitia pesta gotilon. Dinalopasaton hobar diaka ulota di hari Minggu tanggal 27 November. Di bagas pesta gotilon dohot tahun kesatian sahali dohita di parmingguan ima pukul 8. Di bagas pesta gotiloni pe amang inang dipatupahami doa kapanita songon si panganon dohot si numon si tiu-tiu adorang tu si dipangido magomos dihami panitia asa udur mahita dinalau mahyutop pesta gotilen dohot tahun ras kesahatian. Diamu amang inang dipangido gomos mangido majohami molotung diari pesta gotiloni amang diaka parkir disiala parkir nahurang balga marpangido dohami gomos moloboi nian asa unang pola hita mampuan kendaraan asa boi hita siat dia antara acara pesta gotilon suang-suangoni amang inang di acara pesta gotiloni pe dipangido gomos tu hita asa tetap kita memakai protokol kesehatan. Songoni mainang amang inang di mabua taringot hobar di ulau ta ima pesta gotilon. Saya di pargogo itu atta mahita jala hipasita dinalau mangiuton sude akka ulau ta di pesta gotilon dohot tahun rasa kesehatian. Songoni mabua-bua sia kami sian mewakili panitia tuhata ma nama masu-masu hita salutna horas madita salutna. Saunari sahat mahita tu acara parningotan di dongata nong moding sian portibion Marede mahita sian buku ede nomor 335 ayat 3 dohot ayat 5. Siku tua di
hamuna akadongan saha porseaon nunga sahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon dipaingot ido hita pabuan nalau marujung do sadok ngoluon aida ngadong nahot di Portibion di bagasan minggu ujung tahun parhuriaonon tamado ingotota akadongata naung jumolo modding di bagasan nasa tahun parhuriaoni dada asa marsak jala tumatangis hita ubain ta ingot nasida naung jumolo moddingi alai asalam ta pakilalahot do paboa parsatokina do ngoluta di Portibion naikon borhat do hita muse manopot akan nabadiai di inganan na pinaradini Tuhan Yesusi atong tabigema guar-guar ni aka dongata naung jumolo modingi. Daftar Goar Jemaat Namoding Gereja HKBP Harapan Jaya tahun gerejawi tanggal 22 November 2020 sada Sahat Rodi tanggal 20 November 2022. Nama Jemaat Namoding Manang Keluarga Sada Junus Siagian Sian Huta Wilayah Kapling Rawabugel nomor 82 RT 07 RW 025 Wilayah Jetun Marujungolu Kamis Sia Desember 2020 sada umur 75 tahun. 2. Sorta Boru Simbolon Jalan Famili Pitu nomor 80 sada RT 0 sada RW 10 Kapling A Rawabugel Keluaran Marga Mulia Wilayah Bethlehem Marujungolu Sabtu 10 Desember 2020 sada marumur 80 tahun. Tolu Johannes Domutua Disiro Nenggolan anak ni Ian Risdo Nenggolan Boru Situmeang Sian Huta Wilayah Perum Harapan Jaya Sada Jalan Gunung Tangkuban Perahu Blok B nomor 240 sada Marujungolu Sabtu 2 Juli 2022 marumur sada hari. 4. Darren Benjamin Edelsten Sijabat anak ni Rodoli Pataruli Sijabat Boru Simanjuntak Sian Huta Wilayah Perum Harapan Jaya Sada Jalan Gunung Kinabalu 2 Romawi Blok B nomor 370 Wilayah Jerusalem Marujungolu Minggu 24 Juli 2022 umur 2 hari. Palimahon Dapen Susanti Boru Sinaga Sian Huta Wilayah Rawapasung Wilayah Efrata Marujungolu Kamis 28 Juli 2022 marumur 40 sada tahun. Onom Neti Boru Siahaan ni hinabaluon ni Amata Pahala Huta Gaul Sian Huta Wilayah Kapling Rawabugel Jalan Durian Keluaran Marga Mulia Wilayah Bethlehem Marujungolu Minggu 23 Oktober 2022 marumur 66 tahun. 7. Asmen Situmorang ni hinabaluon ni Inata Romian Boru Mahulae Sian Huta Wilayah Kapling SBS RT
010 RW 07 wilayah Kanaan. Marujungolu Senin 24 Oktober 2022 marumur 68 tahun. Walu Rosmiana Roni Boru Sitinjak ni hinabaluon ni Amata Alden Marpaung. Sian Huta wilayah Jalan Swadaya 5 Romawi RT 002 RW 020 Poncol Jaya wilayah Judea. Marujungolu Minggu 10 November 2022 marumur 40 sia tahun. Jumlah ama 2 halak, ina 4 talak, naposo bawa 2 halak, toropna 8 halak. Nunga tabege guar-guar ni akan naung moding manipat nasa tahun parhuriaunon. Atong tamado ingotota akka pabahenan nasida nadinggani tagan dinguluna bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magogo sian tuhatay asalam margogo hita mangulahon hatana saleleng mangulu hita. Asa unang marisuang sa bingtiki na pinasahat ni debata tuhita molo diudut ibana dope kosata sahat rodi tikion. Atong martangyang be mahita di bagasan rohata laos jongjong mahita di inganat tabi. Marede mahita sian buku ede nomor 347 ayat 1 ayat 2. Sai marsipaidan luna porsiai dusa hati lagadang Tuhan
puji madebata, ala di parade di hita inganan nasonang, na hudul umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon. Inganan nahot rodi saliling nililing na. Alani i taparhatopot ma di bagasan rohata, padohan ni Apostel Paulus na madok, ay Kristus do hanguluan diaw, jalalaba ng hamatean. Hudul mahita, marede mahita sian buku ede nomor 240 ayat 1 laos pasahat pilihan. Satu haru bunga
bameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di minggu ta sadarion, minggu juk taon parhuriaon, laos minggu parningotan diaka na mate. Hatani debata sian sada Korin bidu 15 ayat 50 rodi 50 alu. Odo nahudok di sialia kadongan. Daktar bahe sibuk dohot mudar, manean harajaon ni debata, jala daktar tean naolo busuki hatok tongoni. Hahomi odo nahudohot tuhamu. Dak saluhut tita moding, alai saluhut dohita paubaonna. Topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi ay makuling masarune gabe hehema akan naung matei tu hatok tongon laos paubaon nama anggohita ay ikon hatok tongon do manoluk naolo busukon jala hangongolu na manoktong do manoluk naolo mateon alai dung disoluk hatok tongoni naolo busukon jala disoluk hangongolu na manoktongi naolo mateon disi majupang hata natar surati daktar bodut nunga tarbodut hamatean nunga soluk hamonangan jo hamatean di dia do hamonangami jo hamatean di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatean jala patihido gogoni dosai alai mauliate madi debata napa monak kita marhite-hite tuhata Yesus Kristus ope hamua kadong aku nahina holongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani ima saha ni pajahota sude jolma sude bangsodo marmusu tu hamateanon au boy pasidingo do au sura adong obat tungargape tuhorot tadoi asaunang mate alai dang adong kosudedo saha tu hamatean nasa jolma ikom mate dinna lumobi molo dihita halak matak holam madok hata mate pitor mabiar do pakilalan sahirana martodi sahirana dok sorop ni hamateani ido bana saya tadok di hata halus na modding layang go diageda tangiang diagedai parningotan diaka namate alani omma musu na bolo mamuka sian hadadabu ni jolma tu bagasad dosa ikonadong mahamateani jale ko sude mamolus hamateani siat tonga-tongata nataha holongi natorasta naung majoluani hita amata mananginata manangiana kota molo taingot di parborhatna ima alani jorbu ni hamateani daktar bahes so huma susa daktar bahes so marsak pakilalan si patajut roha moloi komersirang nak penauk 3 tahun boy ni ingoti mabahe jut roha mania pakilalan
magopu ate-ate, malengleng. Aut sura dang adong ugamo, aut sura dang ro tu hatta Jesus tu portibion. Boy do madabu tu akapadilean. Mago po majamita nami aut sura suadong haheheon siya nakanamate ni Apostel Paulus. Jalaido topik ni minggu sadario di pamonang debatahita. Nunga dibodut sorop ni hamateani. Nunga talu hamateani marhite. Hamamate ni Yesus Kristus jala hehe sian hamateani. Disido margogo hala Kristen mado Kristus do hangolua diau jala laba nang hamatean. Longang do huria korin hati hai aladakia sia turohana sida adong haheheo sian namate dung dipasahat Apostel Paulus suraton tu huria korin paboa dang hamatean ujung ni saluhut alai di pahehe tu hatta do saluhutna kana mate di bagasad Tuhani. Roma suku-sukun bohama perjadi ni songo dia do parhehena molo mate na jolo ibana marumur 2 tahun jala didok say masih paidado akan naporseai duk saha belakana tu hasonangani tu surgo hasonangani boha dina pajupa muse di surgo hasonangani marumur 2 tahun doibana songoni dope disidope ladongai bohado perjadina taringo tu haheheo ni rodo suku-sukun sian huria korin jala suku-sukun ni hitajol mapetorok do songoni nang di partikianon tadau kudope yanakoki bohado parjupang aku doho amataku nang majolon yau molo dido pajupa dope di hasonangani songo dia do rupani dos do songo nuju di tadikon portibion nian macekoras do hatani Apostel Paulus di ayat 36 di biddu 15 aladok suku-sukun ni natoropi songoni molo songoni parmatena songoni mahehe songoni dagingna songoni mahehe songo dia ibana maninggal songoni mahehe dinna hape didok di ayat 36 ho naolo na loahon apala naolo mangolu nasinabur hommi anggo sonamate dungi dibaim matu dosan isarani namanua jagung dang batang ni jagungi dang bona ni jagungi disuan alai bijinaido jolomate do tartanom dungi mertubur ma bonana batang danai baru songoni mahahiotai asa memang tutudo hahomion taringot tu hatutubu dohot hama mateta dangadong ise sia tonga-tonga tanamano tuhonikon sorang masian dainang namanu buhok kita dangadok kita naboy manut tuhoniko sorang magabe margasi regar iko sorang madi huta donang songoni dodoho hamateani alai dipaingo do hita kana porsea ala di pardalana don waing ulut taon ido molo dia dehon naking tay dehoni uju dibilang ya kaguar-guar ni namodingi atong burjuma hita mangalo dosai asaboha
Asaunak tadi kita ditongadalani. Anon tong de honota. Napaingotop pardalana dongolu taon na mga dopi ragam niya kaarsak. Partangisad do anggo hasiang anon holso arsak tangis pesemanosa do toktong alay di dok namonangidok. Namuse mangato parbue ni hau hangoluani. Asamolo di patupa huriata HKBP. Dada na mangarukari sidangolon parningota di namodingon. Hita do na pinaingot na disi paboa. Hita pe kosaha do tusi. Alay nuaing dagabe sukus-sukun. Tu dia ho dung mate ho. Tuhata Yesus madok di Yohanes sono maya 47. Na tutu si tutu do na hudoho tuhamu na porsea ido na puna hanguluan saleleng-leleng na. Dada alani habur jota toho molo adong na marujung ngolu madokata sian ale-ale tung manang boha pangalahoni saya tadok do nabur judo amat taon tagar dingoluna. Alay naing botot tadada alani habur jonna manang pangulaon na. Ubahed di pamonang tuhata hita. Alay alahata ni tuhata do sola skriptura. Jalaido naikot taha porseai sola fide. Holan asi ni rohana sabingdo. Mabaik kita malua sola gratia. Ala di pardalana do HP ngolut taon dak taboto. Taida manakin. Umur sadari 2 hari. Umur 40 tahun, umur 70 tahun dang maribar hamateani. Dang maribar inganan. Anggoro hatan yang madok jolo sikop masaur matua mauli bulung nian. Anggo halak batak di guari do tingkatan-tingkatan ni taringo tu namateon. Molo danak namate di guari may na tilahaon. Tilahaw manatorasna. Molo dungdo marhasohotan o dihabatahon. Alai dangadong dope tadik-tading na di guari may molo suadong dope nasohot na mate makar molo suadok tadik-tading na mate punu alai molo dungadong nasohot adong dope si sari honoton sari matua ma molo dangadong be si sari honoton di hajol maon mangihutok kabatahon naung marhasohotas sude saur matua ma idoban na say mangebal nang dibatangi gabe lurus nama tigor nama tangan nai alai molo sikop sude marujung ngolu na tua-tua dangadong nama jolowani di guari mai mauli bulung tabo mania pakilalanang go di hajol maun alai yang go di tuhatai dang maribar dang soal bohado sadia do umurna di parmodingna dangi ido banda molo di dok mamaun tumori ingot maari hama matem sotung tading sotung gabe tinggal di narodopo di bagasan nama dao siat Tuhani dak sahat lakana tuhasonangani alamad dao alanido ala di pardalanan nuaing parnguluot taon buasa tuhatai taingok maon Apostel Paulus dang marhasohotanon Tuhan Yesus 33 tahun jala parmatena pesoi nama leana
Johannes Padidi soina maleana. Iko ditapul do si majujungna. Stefanus mate martir didangguri dohok batu. Soina maleana. Alai yang go dituhani dadai nama Tuhan. Alai hapor siaon na namar si hoho di bagasa Tuhani. Jalaido na pinamonang ni Tuhata hitape. Naing marpos ni roha hita mana ngise nao taha holongi naung majoluani hita. Ikom masih paidado iya. Di bagasan holong. Dangadong bedisi hosom. Dangadong bedisi late ni roha marningo taka narobi uju di Portibion di bagasal las ni roha. Asa songon na digobbarhon Apostel Paulus molo di do Kristus hanguluan labanam hamatean sahira na paborhaton ia nakom marsikola tulua nadao maon. Marsak doroha lamar sirang. Molo borhat tu luar negeri tu luar si hadauan. Alayadok si hirimon naiko pajuppa do muse. Songonima nang Kristen. Alani Kristus naung manaluhon hamateani. Songonima idaotei. Asa tuhita saluhuna. Adong do siya tonga-tongata. Say hatutukian dakinata. Tohodo sian hajol mau molo ditinggal honia nakok kita marsak sayolo buti gabe berandai-andai out sura tu sakubuan on barubaton out sura songononon out hubote ikomate topuo songonon iko songonon do bahenokku gabe saya didodoni rasa bersalah ibana HP dongata naung modingi naung matei nung ngasonang di Banua Gijang. Out Suraboy bana makatai dohonon nama Inong. Among tuibotoku ngasonang audison. Diapuan ni debata ama nama noktongi. Sotuk tangis so unangau tangisi. Alai unak tadi ko di Portibion nasa pajupa hita muse. Di surga nasonangon. Amin. Bartang yang mahitang. Ido tutuali Tuhan. Di paingot todo hami di minggu sadarion. Ujuk tahun parhuriaon laos parningotan diakan amate. Paboa hami peiko sahat do tuhamateani. Alai nung adi pamonak ko hami marhite haiheon ni Yesus Kristus Tuhan nami. Paboa hami peikon hehedo. Jalagabe si parmonang si parjabar di surgo hasonangan. Na pinaradem diaka na porsia diho. Huha porsiai hami do hatami. Molo hingotami pea kadongan nami naung majoluani hami naboy mabay jut rohanami mabay marsak maheu apuli pargogoy hami Tuhan unang talu hinor honya ka arsak ala hamateani asa tarapul rohanami unang madabu tu padilea kami atok say pargogoy hami Tuhan. Patau hami makamonako saluhutna. Asa toktong. Tugu haporsiaon nami. Manang sadihari pajowom mudi hami maninggal ho Portibion. Pos rohanami nunga parjabar hami di surgo hasonangani mauliate matuhan. Pasu-pasu saluhut ruhuriam. Pasu-pasu nang program ni kuriam secara khusus. Tu minggu nanaing rona naing patupa pesta gotilon. Dohot pesta puncak tahun kesehatian patarida hodos ni rohani kuriam. Asa di bagasan las ni rohana sia kohami. Rap mamuka siada dana sikola minggu. Sahat rodi lansia. Marlas ni roha mamuji pasangapo. Tu bagasa tangamu mahu pasahat tami ngulu nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Yang Mahita. Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni salukut si lehol lehon na dinggan dohon na sauli basa na moliutus.
Hupasahat tami masian nani lehom itu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasya kami peleanon. Patibulhon harajaum di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debatan nasian nahinan jalan mangulu rodi saleling nileleng na. Huingot tami sadariona kana mate sia kami naung pajoloho tulabungmu. Di hodo anak kicu di Banua Gijang jala di ukapodo dia kana mangasaho Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadario marningot ajal nami dohot haheheon ni daging diari sogut. Mauliate marohanami tuho ala di tubuhoko hami tu pakirimon na mangolu. Gabe partoha pami di hangoluan na sora suda. Dada nama dele hami diari parningotanon. Alay nama lungud do hami di sabulo ni tordinami. Nunga torop dongan nami naung ni alapmu. Tau si paingo do ujung ni lakana sida di hami. Bahe pakirimo mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami be. Saya sungguh lima rohanami. Mabahen tiruan nadenggan dia kapino parnami. Saya puli mana marsa roha dohot akan amatean. Asa unang mangadungi jala madele nasida. Saya taiti maroha nasida mamereng do Pak Gijang. Saya lehot todim tuhami. Asa takas di hati dako tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jala panea diarta ni Banua Gijang. Saya pada umagangguni roha sia kami. Asa hot hapor siaun nami maniup Tuhan Yesus si pangolui. Adora kubolu cami rura linggoman ni hamateani. Molo homur mata nami be ukap mamatani rohanami. Asa takas ni ida dala tuhasonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargogoi mahami marhite-hite tordimi. Asa tarjouho kami. Ale amang sahat tutangamu ma tordiku. Sai patiur hiar rohanami. Asa hubas lakanami jalasona kami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roh maharajaumu. Sai saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutordim.
Kami atas nama Sude Parhalado Nihuriata HKBP Harapan Jaya Rap Dohot Sudea ka petugas ibadah sadarion pasahaton tuhita nama dohot ibadah sadarion baik secara live streaming dohot na ro tu bagas joroon selamat hari Minggu madihita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu horas. Jadi pinangido tu hita mangalehot tiki ala on nama parpudi latihan kor tu hari Minggu kor gabungan asabui tadi kita satokin latihan kor. Jala pinangido mano namang lubang gaul laho manguluhon.